Iya. Kamu lo ana lu boko' to muane ne. Tabirui pi dolo te tendalanna la noloi te mai tamunta tama ke ma'rombongan ni dauku. Taringanan pukul kalemi male betta si tabirui pi satu sinde. Apa rata lampa bendan? Nare'rung ki dolo. Telala pekkalang tama. Tulu batu ambe', kona. Bai melo kerapa mako midolo na pasambayangki pastor. Tabe' lako kita sola nasang. Kukua ta torro rapa' pa sangattu. Anta palaku pa'tondoan lako Puang To Tumampata. Denno upa' anna iate sara' tu tapogau', ma'din la dadi melo situru' lalan pa'poraianna Puang Matua, anna iate tomatuanta ba'tu siulu'ta Bapak Melda, la natarima marampa' Puang Matua lan kadatuanna, na kita sola nasang la'biraka lako to Balong sia Pia Biung, sia mintu' anak kampo, tontong la natundui sia la nataranak To Tumampata. Marilah kita berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, pada pagi yang cerah dan indah ini, kami bersyukur kepada-Mu atas segala pemeliharaan dan penyertaan-Mu kepada kami, sehingga Engkau boleh mengumpulkan kami di pelataran duka ini. Kami berhimpun untuk menyatakan penghormatan kami kepada orang tua saudara kami, Paulus Suli atau Bapak Melda, yang telah mendahului kami kepada-Mu. Kini, ya Tuhan, kami akan memulai rangkaian pemakaman dari saudara kami ini. Kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, berkenanlah mencurahkan rahmat dan berkat-Mu kepada seluruh rangkaian prosesi pemakaman ini. Moga-moga semua ini dapat terlaksana dengan baik demi kemuliaan nama-Mu dan demi keselamatan arwah saudara. Berkat-Mu atas tempat ini, berkatilah segenap saudara-saudara kami yang telah mengambil bagian dalam acara ini. Moga-moga semua itu dapat berjalan dengan lancar dan dapat terselesaikan seturut dengan kehendak-Mu. Bagi kami segenap keluarga yang ditinggalkan, moga-moga kami semua memperoleh kekuatan dan penghiburan yang sejati kepada kami, serta menguatkan pengharapan kami akan hidup abadi yang akan dituju oleh orang tua saudara kami ini. Tuhan yang Maha Baik, singkirkanlah dari tempat ini segala godaan dan tantangan yang kiranya menghalangi, merintangi rangkaian pemakaman ini. Moga-moga semua itu dapat berjalan seturut dengan kehendak-Mu. Ke dalam tangan-Mu, ya Tuhan, kami menyerahkan seluruh niat dan harapan serta kegiatan kami ini dalam Kristus Tuhan dan Penyelamat kami. Amin. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Semoga kita sekalian serta rangkaian acara katongkonan di Rante ini senantiasa dilindungi, dibimbing, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. La kukua salama' marampa' lako kita sola nasang. Salama' sitammu mali' paiman sirompa' kaboro' tu'tun sidikkanan lan te tarampak disaliwai mata. Belanna passakkena Puang kaboro'na Yesu Kristus tontong mepatudu lalan ra'dan mepane'te mata kalambanan. Tonta padampo batingta. Belanna tontong metundan to mamma' sarro to biung lako ba'bana lembang ra'dan meruyang kaboro' tangi' to pa'de ambe'na lako pentutuanna koli. Kara'pa tama tellu ba'ba didarandang palelean rampo tang titodo lenteke tu'tun tang tiasso kambutu. Nalambi'i dumiki duka tandan allu'na kulla' kasidollokanna mangka digaronto' lan kapekalukan. Nagaronto' kapassambayangan tuang pastor situru' aluk natibambangi te dao ambe' takamali'i pessompoan liko boro' lan kapekalukan Katolik. Nalambi' dukami tandan allu'na kulla' kasidollokanna la dipatengka ada'na dio batang dikalena siporinna te padang lan te lili'na talinga rara'na padang di Bebo' suling bulanna basse tangngana padang di Sangalla'. Kulalangan duka sanglau eran endek sangente' napelalan langngan te tangdo' pauleleanan. La umbungka' randan dipudukku la umbidaran ikna sukaran alukna Puang sisaladan luntara' makaraengna To Tumampata. Te mai to tang naissan mekabo'yo' tang natandai mekata'ka' mabangko umpakumararak luntara' makaraengna Datunna Suruga dao te ma'lipu ditarik. Sa'buran tuang pastor sisola dewan stasi. Tabe' ria mala'bi'na te mai to sitoe tokon petokon gayangna tondok sikambi' bose pebose tang damma'na te pellembangan. Te mai to dipadudungi bunga dipatakinni gayang torroan to ma'parenta sisola barru barana'na. Tabe' ria bulaanna angga bukunna buangin tarongkona kayu asik lollo'na sendana lalong. Te mai to digente' pantaranakna te tongkonan panglolloanna esungan pa'kalandoan lan te nalili' inde padang tuo balo' kalebu batu lapparan. Te mai to siria kaparengngesan to dipaunnisung pa'paelean lan te lepongan tondok. Tabe' torroan indo', torroan ambe'. Mairi' kita rupa ma'dandan tumanda' naluayak tikurandanna inde lu ba'ba massanda malotong kukata'ki kupasalenanna rinding kupatanda leko' namanangnga. Na la tumengka tedong marandan di pudukku aku sulle to gandang la kakumba karambau dara' tongka' dililaku aku to la pasumbungan puduk lan te tarampak disalisangka' lu ba'ba didarandan palelean. Kumua ia to allo diboko'ku to kulla' pirang para' tonna unnelong lendong dao tangngana sondong inde dao ambe' tonna gume' lo masapi. Dao tiku tambenna tana nassamba inde dao ma'dadi liu kaboro' pessompoan takamali'. Tonna randuk saki unnangga ma'posanga-sanga dio batang dikalena rambung ma'posanga-sanga dio tondon to batangna. Tang mengkata'ka' to date bali datunna sola sangsambanna yokana te mai anak nadadian bongsu natibussanan. Male to daullan dolalanni pedampi to tiang ullangka mambela petamba to lakang. Napantan sule ma'ponno sepu'na tibalik ma'lempang kalilingna umpokinalloi lalan pedampi to tiang umpobokong kalambanan petamba to lakang. Ditua' barra' tama tepo a'pa'na te dao ambe' pedampi to tiang ditongkaki nande tama leso karuanna te dao pessompoan liu kaboro' petamba to lakang. Apa tang sipatu tana'i mo ia pedampi to tiang dio batang dikalena tang sipanta' tada-tada mo ia tamba to lakang dio tondon to batangna. Inang nakailui mo ia duka te dao ambe' tu la kumpang rokko kalambunan allo kakumba karambau diong kabotoan kulla' ga'tumi angin naparitambuk tina'mi bamba kollongna. Malemi ma'lino misa ma'tondok tang sola tau digente'mi to bosi ongi'na to lollo' passarongan. Suna kondo tarapang lako te dao pensompoan liu kaboro'. Nalambi'mi te allo totemo kulla' to marassan napalimbungmi anak nadadian inde mai tedong ma'bulu aluk. Napopellindomi sanda lindona bongsu nakondo tarapang te mai karambau massonggo masapi. Buntu mali'na lako inde dao ambe' nakamali' tanete kaboro'na lako te dao pessompoan liu kaboro'. Limbongmi lan te tarampaka disaliwai mata inde tedong ma'bulu aluk karambau ma'songgo bisara. Apa tang la pangarassangka' ra dio batang dikaleta, tang pondok palelean ria dio tondon to batangta. Ke la urrundu nambuloki ada'na kalambunan allo untete malangki sangka'na kabotoan kulla' langngan dikambio santung kada naseda sarong nene' diponene' allo angina rekke dika'bi riti bulan bisara natoke' tambane baka. Todolo tapotodolo kulla' mangka tapelendu' ke dukku ia pinna rampe matampu' tunannang roto' merroyanna kabotoan kulla'. Susandenan ke den bangngi mani te mai bundang mangaruku di lu ba'bana lembang. Tarampo maya umpandan buku matoro tama tesse bundang lan te tarampak kamarintinan naposa'ni minde patirassangka. Napoli'pangi burana padang lupa'na pa'panaungan, sadia ada' sadia sangka' lan tingayoki' lan te lepongan tondok. Ma'penduanna, belanna torro siallaki' lendu' tama te kamarintinan mengkara'pa tama te kamadandenan. Untongkonni allo leko'na inde dao ambe' unnisungi kulla' sumulena inde dao pessompoan liu kaboro'. Denni mani to kapa'dian lan te lili'na kamarintinan. Tadigente' to maupa' ke paruruki'. Dipalaku tiparanduku diong mai tampak kanukunta selanga tampak bellukata, kumua taturu'i pa'inan kalua', tapaksikitananni lako ampunna te sara' ke denni te mai parurunta. Belanna pemali umpokinalloi lalan parurunta, sule lan mai ada'na pandari bolong lako to bangun banuanta. Ondonganna raka ke diala kalenai diboko battuan. Dengki' mani ma'loko-loko malengkalemui bokota tang reso-resota tang to'dong ma'puta. Lan mai te ada'na pandari bolong sule lako bangun banuanta, natumangi mani marippinna ia lu to' banuanta. Ma'pentallunna, la pada bukurki' ka duka te mai tedong ma'bulu aluk karambau ma'songgo bisara. Natore'i mani to mangkambi', naga'tu langna nalussu'. Ba'tu naluangi kada turu' dio mai pa'rannuanan sola to ma'rapu lan te lepongan tondok, nalai papandanni bassi Mataram. Ga'tui mani ulangna, takareai kaleta massola nasang belanna natodoki' mani kalungkungna te tedong ma'bulu aluk, nasarubakki' mani tandukna inde karambau ma'songgo bisara. Napotirambammi tua'ta, napoli'pangi parayanta, garrika tang posipokalemo kaleta, tang lan toke'ki' sarro budanta lako to ma'rapu tallang, tang lan toke'ki' rantang buata lako to ma'kaponan ao', ba'tu la tang ma'pasurung-surungki' tama te tangngana tondok. Sangadinna disangaki' to nalese tedong. Sitarru'na tipamula dako' landa' allo masiang, sae lako ma'kaupuranna te sara'. La napakinnalloi lalangki' tuang pastor. Kada ombo' lan mai sura' madatunna Puang, ianna marassan dipana'ta te mai kamenomban pa'pakatana. Takasiri' datui kadanna Puang, takatangka ampulembangi bisara to tumampata, da' tamareko-reko rembasan, da' tamaungka' kalong-kalong, na torro maindan kada pa'pakatana lan mai sura' madatunna Puang. Iya, jadi la kasilu'ki to mangkambi', bisamo dipatassu' lai patassu'na, nambai lai patorro bang malantu la dipakitannamo penati allo. Lako kita keluarga, tu la sikambi' te mai Sarongan Sepu, Taduan Tole sia torran manan indo' tu naria kada turu' sitarana te mai Sarongan Wai Lassu sia kita sola nasang tu la unnala katanan lan te tumengkana sara' kamarintinan. Tapada pasakka'mo kaleta sola nasang, midengkanni kareba mai to tongkonan kada ke ma'dinmi tapatama tu rombongan sapirade'-rade'mo te karcis inde. Ya, jadi keluarga ma'papangan sia ibu-ibu PKK, kita sola nasang, kesadiamiki' dengkanni berita mai na dipatama te rombongan. Tagari sang siturusanna Nenek Pinsa, turunan sang siturusanna Bapak Samen, Pasar Baru, Sangalla', sang siturusanna Pong Renol, Damai Bokko, sang siturusanna Nek Dian, Damai Bokko, sang siturusanna Nek Ririn, Bebo, sang siturusanna Bati' Nek Sidang, Damai Bokko, sang siturusanna Mama Satia, Damai Buntao, sang siturusanna Nek Reski, Damai Bokko, sang siturusanna Bati' Nek Karangan, Damai Bokko, sang siturusanna Nek Ika, Damai Bokko, sang siturusanna Pong Kiren, Damai Ba'lele, Rantepao, sang siturusanna Sere, Damai Bokko, sang siturusanna Pong Ika, Damai Bokko, sang siturusanna Nek Ori, Tagari Bebo, sang siturusanna Adi sola adinna, Damai Bokko, sang siturusanna Papa Topan, Lamai Turunan. Iamoto tu sang siturusan mangka kisabu' tabe' torron to matuakki, sang tiangkaran sola nasang ke sakka'ki' tilu babanganna te katongkonan, ma'din tapatengkapelai. Tommi lambi' katiumbaran, tommi ndete' katiolongan, Tu mangi'-mangi' inde lando longa, si'dan-si'dan sallea' riri. Ta'de tampana ampu to mamma' dao te tangngana sondong, ro're to leaga dao te tiku tambenna tananan samba'. Untingara sengo' papa, unnia' roto' narinding. Metundan lako ba'bana lembang, meruyang kaboro' lako pentutuan lipu. Untundan mali' rara makamban, urruyang kaboro' buku tang sipeaderan. Metundan to mamma' lako rara makamban lan te tangngana tondok, lan te lili'na talinga rara'na basse tangngana, digente' suling bulaanna padang di Sangalla'. Kikua tiroi, tiroi dikka', tungka pata'pai mata. Bungkarampi dikka' lalan, palempe sangapia kampi. La naola meka indo', naisungi meka ambe'. La ma'rindingi pala' diong suleng karara'ta, la ma'kulambu taruno diong isungan makaraengta. La umpaorongo sangkapurampangan, la umpakulea' sangapela. Tanda tasikna te mai kamarintinan, toding bulaanna te mai kamadandenan. Nakuami batingna te mai anak nadadian, mariona bongsu na kondo tarapang. Kumua kenna penangki tu tongan, kenna ba'tengki lan liu tu la kumua tang kitangga' padikka' la lamban la ullopian kalena. Apa dao katang la ditulak, tang dimanangngai langngan, umbongsoran tie naranna, ussiong pa'de randanna. Anna ambe'ki nabasa tirumbulan di ba'tengna, la mennangin-nangin midikka' kombong taring pulu oni. Malemo nadoloan adang panta'daran tau buda. Apa da' tatumangi' duka ia indo', da' tasi'dan duka ambe', ke metambai to Puang, meongli' to palullungan. Kilalai kadanna Yesu, sampa' rannu taallonni. Kumua akumo lalan maruru', lalan kamasannangan, tae' misa'na, tae' duanna, tae' pole' tallunna. Tapotete tama Puang, tama bamba suruga, Puang Yesu tapotete, pela'bak tapolambanan, iamo gai' tama patongan, siria pengkalossoran. Sampa' batingku matondo, pangotonan marioku. Tontongkanni ma'tabe' rokko palisuannanna inde kamarintinan. Ra'dankanni messiman rokko tandan karuanna inde kamadandenan. Kima'tabe' suleng karara'na simanisungan makaraengna torroan indo' torroan ambe' mairi' bumbung boko'na. Tumanda'pa nataranak sangka' inde lantang karampoan bo'yo' bintinpa nasembe' talikuran inde kaisungan to mata'ka'. Kikua tabe' mangkasaki' duka sitiro lindo to ma'rapu tallang upu' simanta perupa to ma'kaponan ao' urrundunan bulu ada'na lembang untete malangan dandan paleleanna pentutuanna koli-koli rara'. Pakaparagata marassan ia ungkala' paparaya burana padang wai ombo' di batu pirri' kananna Pong Talomba tanete tu rampo nasorong pindan te mai manan indo' naria kada turu' lan te lepongan tondok. Apa kikua tang la kipassarrinni ra duka langi'-langi'ta tang kipantarai duka anga' daoanta belanna nalambi' tandanna allu'na kulla' kasidollokanna la sulena' mangkalioto. Tibalikna' la ma'pong kaparompong rokko la ma'mere salu diong ma'passarandanan. La ussilabannan kada katang palambiran dio mai to ma'rapu tallang la umbille pantasi bisara katang maupuran dio mai makalima'na to ma'kaponan ao' kumatabe'. Tang ponnoi rangki' mani soronganna sepu', tang lempan dikalilingi mani tadoan sappa dipamatua. Tibenan mabekoi mani ong suleng karara'ta sorongan wai lassu tiamba sulipakki mani ong isungan makaraengta baenan sakke dipamatanak. Natabe' ta tumanan rappa' talinga duatta ta lidan maya-maya suling siayo kata. La kusa'bu' rara' pa'gantiananta, tang la napotiramban duka tua'ta, tang la napoli'i pangparayanta. Iamato katongkonan kamarintinanna Ne' Ori, Ne' Ori Tagari Bebo' tu'tun ma'tangke suru', katongkonan kamarintinanna Papa Doni, Papa Doni Tanete tu'tun ma'tangke suru', katongkonan kamarintinanna Bati'ne Kanna, tau Kilo Bebo', tu'tun ma'tangke suru', katongkonan kamarintinanna Ne' Yuris, Ne' Yuris Tagari, tu'tun ma'tangke suru', katongkonan kamarintinanna Ne' Ririn, Ne' Ririn Bebo', tu'tun ma'tangke suru', mintu' rara makamban tu rampo umporongan rara makamban polambanan buku tang sipederan tu'tun ma'tangke suru', la umpasundungki' katongkonan inde banua marintin ba'tu inde inan nomoro' 1 sola nomoro' 2, ba'tu la napatiroangki' inan to ma'rapu. Siterru'na, katongkonan kamarintinanna Pong Ika damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Sere damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Pong Kiren damai Pa'lele Rantepao, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Ika damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Ika damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Bati'ne Karangan damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Reski damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Bati'ne Sidang damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Pong Renol damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Dian damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Andi sola adinna damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Papa Sandi dio mai Makassar, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Peso damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Mama Rio damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Pedi damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Citra damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Pak Yansen damai Bokko, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Felix diong mai Pattedong, mempatumali' lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Tia Damai Bokko mempatumali lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Papa Yuko Damai Bokko mempatumali lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Ne' Viola, Ne' Viola Damai Bokko mempatumali lako Pong Pebi, katongkonan kamarintinanna Mama Amin dio mai Ambon, mempatumali lako Pong Pebi, mintu' rombongan tu rampo mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pong Pebi. La umpasundungki' katongkonan lidanta malantang nomoro 11 sae lako 17. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Topan lan mai Turunan, mempatumali lako Papa Nuel, katongkonan kamarintinanna Nene' Pinsa lan mai Turunan, mempatumali lako Papa Nuel, katongkonan kamarintinanna Papa Samen, Pasar Baru Sangalla', mempatumali lako Papa Nuel, mintu' rombongan tu mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa'na Nuel, la lidanki' tama lantang nomoro 7 sae lako 9. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Satia, Mama Satia dio mai Buntao', mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Arin, la tamaki' lantang nomoro 7 sae lako 10. Katongkonan kamarintinanna Ne' Renra, Ne' Renra inde Bebo', tu'tun ma'tangke suru', la mentamaki' inan nomoro 1 sae lako nomoro 6. Umpalidan kamadandenan lan te rarukna katongkonan kumua, iatu kita tu'tun ma'tangke suru', rara makamban tu tu'tun ma'tangke suru', iatu la tasitiruan, la sitiroki' Pong Pebi. Ia Pong Pebi tu la tasitiruan tu ma'tangke suru'na. Napasumbungan pudukkan dio mai torroan pa'rannuanan lan te lepongan tondok kumua, iate mai tangke suru'ta ma'rupa bullian bai, tasipa'kada me'loko te mai to ma'rapu, tamane umpaolai salunna. Ianna luangi kada turu' tapapandanni bassi Mataram. Ianna matunu dio lu boko', tarampo sampanni pa'tondokan situru' lalan malutena lan te lepongan tondok, belanna tatandai sia taissan kumua pantan tondok, pantan ada', pantan lembang, pantan sa'da. Dio-dioi tondok, dio-dioi busso bulawan, lako-lakoi orongan, lako-lakoi pellembangan. Dadi parallu dipakasalle te mai ada'. Nakua to matuanna, nakua, bai tangke suru' piraka, mempatumali piraka, dipasisese piraka, la tontong tassu' tu ma'lalan biasanna ba'tu ma'lalan ada'na lan te lepongan tondok. Kurre sumanga'. Asri, dio mai Biak. Pong Nisel, inde Bebo'. Sindi, dio mai Biak Papua. Gusni Emi, Biak Papua. Keluarga Ne' Malio, inde Bebo'. Ne' Pikka, Makula Karasik, Bebo'. Mama Tirsa, Surabaya. Nene' Arung, Makassar. Karasik Rantepao, Papa Siska dio mai Palopo, Ne' Anti lan mai Madandan. Iamoto tu rombongan mangka kisabu', tabe' torroan to matuangki sangtiangkaran sola nasang. Kesakkaki tilo gamba to rammang pessulunan to mario, ma'din ta patengka pela'mi mai. Situru' allo masakke, sipanglola te dao kulla' madarinding. Natontong ma'urang sumussang rara makamban tama te tarampak disali sangka' ra'dan ma'kabumbu', sidoloan bukutan sipeaderan tama te lu ba'ba didarangkang palele. Lu mai pentutuanna koli-koli rara. Tang salia rindingi tiumba'na lan te tangngana tondok, mengkara'pa lan te bamba pangleon lan te lili'na padang di Bebo', dipotalinga rara'na basse tangngana, diposuling bulaanna padang di Sangalla'. Makalima'na tiumba lan te nalili' limbu a'pa'na padang di Sangalla', digente' to ma'duang salu, to ma'kalo' simisanan sereala penania. Tongkon batu rupanna, pantarisan makaraengna, To diporindingi patunna padang di Kesu', to dipokumila' matoto'na. To siporandanan manda' sipotetteng tang die'ba mekkara' pada mai lili'na padang di Karassik. Sia io kalamba sibarrung barana'. Angga to digente' to sikambi' pasuang bangi' to umparra pangulu makambi' tonna ditulak doke buntunna Bone tonna dilangda' manetena to sendana bonga. Mengkara'pa batu rupanna pantarisan makaraengna tonna tarana kapitu ulunna salu na loloan karua ba'bana minanga tiumba padang kalambunan kulla' lembang ma'dika matasak dolloko padang di Mamasa. Mellindo tampa rapa'na pantarisan makaraengna pangloloanna bambana wara' pa'tendengna padang di Luwu. Sia io kalamba sibarrung barana'. Lili' tondok membua ringgi' daenan menta'bi suku-suku. To tiumba padang di Surako mengkara'pa lili' te mata kalambanan. Ammi sadio-diona mai sauntangana lalanni millambi' pole bambana te tondok pessulunan na te pangleon. Tengka tama te tarampak di salisangka mengkara'pa tama te luba'ba di darandang palelean ussoyang tamputu rara'ni rampo tanti. Tama tua induk di pabanu karurungan dinai umpakikembong ballaran nampa'na to massanda malotong umpakumararang rantean tuyunna to ma'bilang te diramme. Dipamatua. Kamammaranna te mai bulu sitammu ura'na katindoanna te mai kalo siponno issina sappako di gerik kallang. Kapu ma'lum pabubungan. Dio mataruno sisambung sola rakka sitadoan. La nasorong, la nasorong mati. Nasorongan busarungu, nabaenan bupare bulu. Luangan natima ma'pulo lollong, rekke narande ma'ao tangkelesoan, naparandang ma'tallo tampuka. Napomakambanmi te mai takinan pia, napomabidanganmi te mai semberan lotong ulu, tete manikita tingkata mate kamarintinan. Natabe' langngan la kukambio santong sangarara'ta tang la napotiramban duka tua'ta, rekke la kuka'bi' riti bulaan pa'gantianan makaraengta tang la napoli'pang parayanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Sene Berta. Keluarga Sene Berta inde Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Angel Katangka. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Opi, la tamaki' lantang nomoro 7 sae lako 10. Katongkonan kamarintinanna Pong Nisel. Pong Nisel inde Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Sisi. Ne' Sisi Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum. Keluarga almarhum Ne' Nathan Lengke Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Mallio. Keluarga Ne' Mallio inde Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Pikka Makula Karassiki tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Aurel. Ne' Aurel Simballu tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Pong Anjani. Pong Anjani Simballu tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Mama Wanri. Mama Wanri diong mai Karambua tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Pong Mallo diong mai Salutubu tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Dian inde Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Angga, Ne' Angga to Bubun Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Anti, Ne' Anti lan mai Madandan tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Ne' Wanda, Ne' Wanda inde Bebo' tu'tun ma'tangkean suru'. Katongkonan kamarintinanna Indo Ardi, Indo Ardi Katangka, mempatumali lako Pong Opi. Katongkonan kamarintinanna Ne' Wili, Ne' Wili Kalolu Lampio, tu'tun ma'tangkean suru'. Mintu' rombongan tu tu'tun ma'tangkean suru', la pasundungki' katongkonan tama lantang nomoro 1 sae lako 6. Siterru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Emi Katangka, mempatumali lako Pong Opi. Katongkonan kamarintinanna Indo Ardi Bebo', mempatumali lako Pong Opi. Mintu' rombongan rampo mempatumali lako sia Pong Opi, la tamaki' lantang nomoro 7 sae lako 10. Siterru'na Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Sente, keluarga almarhum Ne' Sente, Benteng Lepong, untanda tasikki rara makamban lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Kasiturusan Dasa Wisma, lingkungan Simballu, Simballu, untanda tasikki rara makamban lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Pong Anjani, Pong Anjani Simballu, untanda tasikki rara makamban lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Papa Ene Soroako, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Mama Nofri Soroako, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Keren Soroako, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Mama Nofri diong mai Mangkutana, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Wanri diong mai Karambua, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Mama Reis inde Bebo, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Ne' Mita inde Bebo, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Mama Richard inde Bebo, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Mama Isa dio mai Soroako, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna Papa Joni diong mai Bone-Bone, mempatu mali' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Saropi inde Bebo, mempatu mali' lako Tobalu. Mintu' rombongan tu mempatu mali' lako Tobalu. La tamaki' lantang nomoro 1 selakuanna. Sitarru' lantang nomoro 16 selako 20. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Niken, keluarga Nene' Niken dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Elen dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Elen. Katongkonan kamarintinanna Papa Anggun dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Elen. Katongkonan Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna Papa Rei dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa' Noel. Katongkonan kamarintinanna Papa Juan dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Dewa dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna Mama Rifo sia Mama'na Rifo dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna Papa Rini, Papa Rini dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna Papa Putra dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna sia Petrus Tolinggi dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa'na Noel. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Niken dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa' Noel. Katongkonan kamarintinanna Asri, Asri dio mai Biak, mempatu mali' lako sia Bapa' Noel. Katongkonan kamarintinanna Sindi dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa' Noel. Katongkonan kamarintinanna Gusni Emi dio mai Biak Papua, mempatu mali' lako sia Bapa' Noel. Mintu' rombongan tu rampo mempatu mali', tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Noel. La umpasundunki' katongkonan tama lantang nomoro 7 selako 10. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Gita sia Mama Gita dio mai Karassik Rantepao, mempatu mali' lako sia Bapa'na Airin. Katongkonan kamarintinanna Nene' Agung sia Nene'na Agung dio mai Karassik Rantepao, mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Airin. Katongkonan kamarintinanna Mama Tirsa sia Mama'na Tirsa dio mai Surabaya, mempatu mali' lako sia Bapa'na Airin. Katongkonan kamarintinanna Nene' Arung sia Nene'na Arung dio mai Makassar, mempatu mali' lako sia Bapa'na Airin. Katongkonan kamarintinanna Nene' Safa sia Nene'na Safa dio mai Soroako, mempatu mali' lako sia Bapa'na Airin. Mintu' rombongan tu rampo mempatu mali', tu'tun kaboro' lako sia Bapa'na Airin. La lidanki' tama lantang nomoro 7 selako 10. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Ardi, Ne' Ardi Katangka, mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Pong Opi. La tamaki' lantang nomoro 7 selako 10. Katongkonan kamarintinanna Papa Kausa sia Bapa'na Kausa diong mai Mamasa, mempatu mali' tu'tun kaboro' lako Pong Pebi. Katongkonan kamarintinanna Papa Siska, Papa Siska diong mai Palopo, mempatumali lako Pong Pepi, katongkonan kamarintinan Nene' Gisel, Ne' Gisel domai Buntao', mempatumali lako Pong Pepi. Mintu' rombongan tu mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Pong Pepi, la tamaki' lantang nomoro 11 sae lako 15. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Hesli. Papa Hesli io mai Makassar, mempatumali lako Pong Pepi, katongkonan kamarintinanna Mama Ippang, Tambunan Bebo, mempatumali lako Pong Pepi, katongkonan kamarintinanna Mama Devi, Bebo, mempatumali lako sia Pong Pepi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Arman sola adinna, dio mai Jayapura, Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Ne' Indra, la tamaki' lantang nomoro 7 sae lako 10, katongkonan kamarintinanna Pong Anjani, Pong Anjani Simballu. Mempatumali tu'tun kaboro' lako Ne' Indra, la tamaki' lantang nomoro 7 sae lako 10. Susi masangrara'ta pa'gantianan makaraengta, torro malesona katongkonanta lan te ma'allo totemo. Kada kaboro' dio mai to ma'rapu, bisara memmase dio mai to ma'kaponan ao', kumua tang merrau ta'nak kada kurrean sumanga' lan te tarampak disali-sangka'. Tang mento'bo bilang bisara polean paraya lan te luba'ba didarandang palelean, katongkonanta ri massola nasang. Tu rampo naturu' pa'inan kalua' langngan ditimang ma'bulo lollong, rekke dirande ma'ao tang kelesoan, diparandang ma'tallo tang pokan. Tabe' torro indo' torro ambe', mairi' bumbung boko'na, kiko tabe' ta bukkai ulang masuleng karara'ta, takau karan kalu dende' sungan makaraengta, ta tiberu pela' lako tu inan napaduluangki to ma'rapu. Tabe' rekke pampatorammang batu pos depan. Ianna denpa te mai rara buku mamali' la tumengka tama te tarampak disaliwai mata, tabe' ta alampi sa'bara' sangattu' tapapelai tilu, belanna ko la massarapangki' sola nasang.